Ngaga nasi ayam. Menu gawai. Jui. Eh, dah jui. Pak galai punya dia nadai mayuh. Eh. Penuh. Eh. Okey. Sure. Matau. Surak gulai daun ubi. Campur daun ubi. Manuk lulun. Ba bagas ya tu.